Ketika mencuci muka, dia ternampak sosok hitam tinggi kurus dengan leher panjang di cermin. Dia kaku tapi cuba abaikan. Esok paginya, Sasha terkejut melihat telekomnya ada kesan tapak kaki coklat. Oh, mungkin itu ini. Jerapah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di Indoriek TV. Masih bersama Abang Anton ini dan Kak Desi yang cantik cerita. tidak sombong, sayang kepada saya. Ya nggak tahu ya guys ya. Kamu pernah nggak seumur hidup kamu mengalami hal-hal gaib, Mistis. ya, temu hantu atau Mendengarkan hal-hal yang aneh ya. bukan mendengarkan, merasakan sendiri? Iya, aku mendengarkannya sendiri. Oh, Pernah. iya tuh. Iya. Gimana ceritanya? Ceritanya gimana? Di Jogja itu kan di kosan aku yang waktu masih kuliah itu. Suaranya gimana? Jadi tuh kayak orang berbisik gitu loh. Gitu. Malam tengah malam itu. Nggak ketawa dia, cuma bisik-bisik Enggak doang. kayak bisik kayak aku misalkan ya orang berbisik berdua itu loh. Nah, sekarang kita bakal lihat video Menyebalkan. yang mistis-mistis ini. Mistis. Jadi ada 5 hotel paling berhantu di Malaysia. Kayaknya kamu waktu di Malaysia itu sempet ke gedung yang kosong itu ya? Iya. Itu ada Wah, seram itu. Itu ada hantunya. Nggak tahu juga ada hantunya apa enggak, tapi habis dari itu besoknya aku langsung sakit. Emang dasar kamu kecapean itu. Oh iya. Bukan. Ya kata orang sih, wah ini ketempelan Anton ini. Gitu katanya. Tapi lama kan juga. siang kan ke situ kamu. Siang tapi kan seram. Auranya itu beda gitu. Iya. Nantilah kita cerita itu ya guys ya. Tapi kita lihat dulu ini 5 hotel paling berhantu di Malaysia. Aku kayaknya pernah tahu satu deh ini. Ada di Genting Highland itu. Kamu ngelewatin apa kamu? Jadi memang di Genting Highland itu ya ada hotel tinggi gitu ya, sudah lama gitu. Jadi dia kayak berembun-embun gitu loh. Apanya yang berembun? Jadi embunnya tuh masuk ke dalam hotel gitu loh, kayak awan masuk ke dalam hotel di bawah. Awannya tuh bingung aku jelasin nih. Jadi awan itu masuk ke dalam hotel karena tinggi kan? Iya. Iya. Jadi itulah katanya hotelnya paling berhantu di Genting itu. Sudah lama juga nggak ditinggali karena banyak orang yang meninggal gitu, banyak yang orang bunuh Berarti diri. sudah nggak ada orangnya. Masih ada, kayaknya masih ada deh, nggak tahu juga masih ada apa enggak. Jadi banyak orang yang bunuh diri karena kalah judi. Kalau judi bunuh diri dia di sana di hotel situ. Serem ya. Nah, Depresi berarti. depresi. Ya? Itu jadi kayak hotel langganan untuk bunuh diri. Iya, maksudnya di situ ya? iya betul. Ya guys ya. Ya udahlah kita langsung lihat ya 5 hotel paling berhantu di Malaysia ini yuk. Cuy, ada yang baru nih cuy. Apa tuh? Indoriek sekarang sudah resmi kolaborasi dengan Pak Le dan Srio. Hah? Pak Leh? Apaan tuh? Pak Le itu makanan siap saji atau ready to eat. Tapi bukan cuma ready to eat biasa. Pak Le ini punya banyak rasa dan dibuat dengan resep tradisional dan original khas Malaysia loh. Yang bener. Ada nasi minyak basmati with ayam halia, nasi minyak basmati with rendang ayam, nasi putih basmati with kari kambing, nasi putih basmati with daging kicap, dan nasi goreng kampung. Wah, mantul. Ready to eat Pak Le ini cocok banget buat kamu yang suka traveling, camping, atau orang yang males masak kayak kamu. Emang gimana cara masaknya? Gak perlu dimasak, tinggal dipanasin aja. Namanya juga ready to eat, tinggal kasih air, mau air sungai, air hujan, air sumur. Air mata kamu juga boleh. Terus tinggal dimasukin pemanas yang udah include di dalamnya. Tunggu beberapa menit, udah jadi deh. Wih, gampang banget. Iyalah, Pak Le. Gak cuma itu, Pak Le juga ada varian peskari. Ada peskari ayam dan daging, peskari ikan, peskari kambing. Enak nih. Aku mau.
Cara masaknya juga gampang, tinggal masukin peskarinya dalam periuk, kuali, kompor, tungku, baskom. Baskom. Terus masukin air, terus masukin ayam atau ikan atau kambing, masukin santan juga kalau kamu mau. Udah deh siap. Gampang kan? Iya, gampang banget itu. Untuk kalian yang ada di Malaysia dan sekitarnya, kalian bisa langsung order di showcase TikTok Indoriek X Rio atau di akun YouTube Indoriek TV. Jangan lupa di follow ya. Oke. Gas, langsung di order. Indoriek. Pernah tak anda bercuti tapi tiba-tiba rasa macam diperhati walaupun tiada sesiapa di sekeliling? Di sebuah hotel mewah di Langkawi, seorang wanita terlihat sosok hitam tinggi dan berleher panjang dalam cermin, dan itu cuma permulaan mimpi ngerinya. Sementara itu di Port Dickson, sepasang suami isteri diganggu bayangan misteri di tempat letak kereta, lokasi di mana 2 nyawa pernah terkorban akibat mercun. Di sini terdapat 5 hotel berhantu 2025 Okey. part 3. Part 3 ni. Berarti ada part 1 part 2 nya. Belum kita lihat. Tapi nggak apa-apa lah. Ini baru nih. Paling baru ini. Top 5 Malaysia. Sudah lama aku nggak reaction top 5 Malaysia ini. Aduh, serem gak ya? Serem lah. Nanti aku gak bisa tidur gimana? Nombor apa-apa. 5. Min Hotel Sungai Besi, suami aku bukan suami aku. Menurut video TikTok Adam AG7, seorang wanita berkongsi pengalaman seram ketika bermalam di Min Hotel Min Sungai Hotel. Besi. Suaminya outstation, jadi dia dan anaknya tidur di sana. Kamu ingetin ya, Hotel Min gitu di Sungai Besi. Nanti kita nginep di situ lagi. Takut. Ya, Dua ingetin malam. ya guys Yang ya. pertama, dia terdengar suara perempuan keluar masuk bilik berkali-kali. Dih. Air bilik mandi pula bertukar warna coklat. Tapi Hai. yang paling menakutkan, setiap malam, tepat jam 2 pagi, ada ketukan lembut di pintu bilik. Oh, seram betul. Bilik dia selalu kena ketuk randomly. Husband dia tak ada, obviously lah. In Buat kerja, hotel. dia memang dalam bilik tu dengan baby dia. Pintu bilik kena ketuk je. Suaminya dah pesan, jangan buka. Tapi naluri membuatkannya ingin mengintai. Ya, aku Seorang merinding. wanita berdiri di luar, kaku, pakaian lusuh. Wajah biasa, tapi suasana terasa tak kena. Keesokan harinya, sewaktu hendak pulang ke Singapura, suaminya naik semula ke bilik kerana tertinggal barang. Tapi lama tidak turun. Panggilan tak dijawab. Beberapa jam kemudian, baru suaminya muncul, wajah kosong, diam, tak memandangnya langsung. Malam itu, bayi menangis kuat. Dia tersedar dan perasan suaminya tiada. Sebaik dia turun ke ruang tamu, dia nampak suaminya berdiri bogel di sudut rumah menghadap dinding sedang beronani. Apabila dia cuba mendekat, suaminya hilang. Bergegas dia naik semula ke bilik dan apa Kok yang bisa? mengejutkannya ialah suaminya ada di atas katil, lengkap berpakaian, sedang tidur lelap. Bukan suaminya sudah dia sedang bogel tuh telanjang. Sedang telanjang sambil beronani katanya. Di sudut-sudut. Terus itu siapa? Bukan suaminya tidur di atas. Iya, berarti itu Ya hantunya itu. Oh, bisa ya hantu kayak Bisa ada banyak cerita yang kayak gitu, dia menyerupai wajah orang yang kita kenal gitu. Bisa hantu tuh. Jadi kata orang-orang zaman dulu kalau mau mengenali itu hantu apa bukan gitu, lihat ininya. Kalau nggak ada ininya, ini nih yang tengah-tengah ini. Kamu gak ada. Kalau nggak ada ininya berarti itu bukan manusia katanya. Kamu berarti hantu. Nggak ada tuh. Ya, udah mau. Pergi baby dia letak baby dia dekat dalam bilik baby. Dia pergi kat husband dia dah tak ada dah. Lepas tu dia tengok husband dalam bilik, lengkap berpakaian, tengah tidur. Suaminya jadi pendiam, bayi pula tidak berhenti menangis. Suatu malam ketika diajak solat, suami dia tiba-tiba menamparnya. Beberapa hari kemudian, pihak hotel hubungi, suaminya ditemui di dalam stor berlutut menangis sambil peluk tubuh. Menurut staf hotel, suara tangisan dah kedengaran sejak malam sebelumnya. Ada yang kata berkemungkinan suaminya telah dipukau. Nombor- Pukul Di Pukau itu apa ya guys ya? Lupa aku. Ya itulah pokoknya ya. Pukul. Bukan pukul, Pukau itu kayak dipukau lah pokoknya. Ya, lanjut. Berempat. Hotel di Johor, tangan misteri dari tandas. Hai. Tangan misteri dari tandas. Tandas itu kamar mandi. Tangan misteri dari kamar mandi. Tangannya keluar dari kamar mandi Iya. ya. Coba bayangin dulu. Menerusi YouTube Malam Seram, seseorang berkongsi pengalaman seram yang dialaminya ketika menginap di sebuah hotel di Johor.
Malam itu, bilik hotel tidak membenarkan merokok. Jadi suaminya turun sebentar. Tinggal hanya dia dan 2 anaknya yang sedang tidur. Wah, aku nggak mau ditinggal sambil nanti. menonton TikTok, dia terdengar pintu bilik dibuka dan seseorang menuju ke tandas. Sebelum sempat berpaling, pintu tandas kedengaran ditutup. Dia fikir itu adalah suaminya kerana jelas kedengaran bunyi flash tandas. Tarik dibuka. Tidak lama kemudian, anaknya terbangun dan berkata, "Mama nak pergi toilet." Dia menjawab, "Pergilah, ayah ada dalam toilet." Tetapi ketika anaknya membuka pintu tandas, dia melihat ada tangan yang memegang anaknya dan menariknya masuk. Tanpa berfikir panjang, dia sambung menonton TikTok. Bila anak saya masuk dalam, saya toleh tengok dia, saya nampak ada tangan orang ke si. Tangan orang pegang anak saya, tarik dia masuk dalam. So, dia ingatkan apa? Tangan suami. Kemudian sekali lagi pintu bilik kedengaran dibuka. Ketika dia menoleh, rupa-rupanya suaminya baru balik. Dia segera menuju ke tandas dan mendapati anaknya sedang membuang air kecil. Tetapi tiada sesiapa di dalam tandas. Wih, nggak ada siapa-siapa di dalam tandas ternyata. Terus tangan siapa itu tadi? Aku kaget loh. Tangan Menyebalkan. siapa itu tadi kira-kira guys? Tangan siapa ya guys ya? Mungkin itu tangan-tangan Tangan apa? tangan-tangan Lain anaknya, penuh keraguan dia bertanya, "Abang, you kat mana tadi?" Suaminya menjawab, "Kan abang kata nak turun bawah sekejap hisap rokok." Dia bertanya lagi, "Tapi tadi you masuk tandas kan?" Suaminya terkejut, "Abang baru naik ni." Dan sebaik anaknya keluar daripada tandas, dia berkata, "Akish, tadi ada orang tarik tangan Akish masuk toilet kan?" Anaknya kelihatan pelik dan terus sambung tidur semula. Keesokan harinya ketika mereka tiba di Singapura, dia telah menceritakan kejadian itu kepada suaminya. Suaminya terkejut. Balik Singapura, saya cakap dengan suami apa terjadi. Suami terperanjat ya si. Tangan siapa yang saya nampak tarik anak saya masuk toilet? Persoalannya, siapakah tangan yang menarik anaknya ke dalam tandas malam itu? Dan itu baru hotel keempat. Tapi kalau korang nak rasai sendiri pengalaman seram dalam hotel hantu, ada satu tempat yang korang memang wajib cuba sendiri. Inilah dia, Hantu di The Link KL. Bukan setakat rumah hantu biasa, ini teater seram yang hidup depan mata korang. Wih, kayaknya keren juga kita kesini ya. Hantu ya. Tempat ini nih, tempat keren-keren. Bukan korang masuk ke dalam hotel Rumah hantu, rumah hantu. Eastern, Tak mau. hotel misteri dari zaman 1950-an, 80-an dan 90-an. Tempat yang penuh dengan roh dendam, pekerja misteri dan agenda yang tak masuk akal. Ada 3 episod berbeza, The Thief, The Tourist dan The Investigator. Oh, itu tempat itu kayak mainan game-game gitu. Keren tapi hantu-hantu gitu. Kok dia masuk ke sini berarti hantu beneran? Hah? Enggak, itu lagi dia iklan ini, setahu. Tapi hanya 1 episod dimainkan setiap masa. Jadi kalau nak tahu semua rahsia hotel ini, kena datang lebih dari sekali. Ini bukan escape room, tak perlu pecah kepala dengan puzzle. Di hantu, pelakon profesional akan bimbing korang dan korang sendiri akan buat keputusan yang tentukan ending. Hanya RM65 sahaja untuk pengalaman yang luar biasa. Keren juga tempatnya Kena ini. menjerit, kena merangkak, Enggak kena mau aja berani masuk. di hantu. Klik link di Bareng lah. bawah ini untuk Enggak. tempah pengalaman seram korang di hantu dan isikan promo kod Top 5 Hantu untuk promosi terhad 15% khas untuk peminat Top 5 Malaysia. Nombor 3, Hotel Mayang Sari, Port Dickson, bau mayat and bayang putih. Bau mayat. Menurut video TikTok Nisa Hainis, seorang makcik berkongsi satu kisah seram yang takkan dilupakannya ketika bermalam di Hotel Mayang. Hotel Mayang Sari. Kayak nama artis. Iya, kayak nama artis ya. Artis Indonesia ya. Port Dickson ini memang tempat orang berlibur nih. Pat Dixon. Mayang Sari, Port Dickson. Katanya sebaik saja melangkah masuk ke bilik, dia terus rasa tak sedap hati. Bau apa ni? Macam bau mayat yang hamis. Masuknya perlahan, namun hanya kerana satu malam sahaja dia bermalam bersama rombongannya, jadi dia memilih untuk mengabaikan sahaja akan perasaan itu. So dia masuk tu, dia dah tak sedap sebab dia kata bau dia macam bau mayat yang hamis ni. Mula-mula bau dia macam lembut-lembut je kan, dia kan macam bau kapet je tu. Lepas tu lama kemudian tu, bau tu makin menusuk hidung dia, sampaikan dia sendiri macam tak boleh nak tahan. Pada waktu malam, Kalau sudah ada bau-bau kayak gitu, mending gak usah situ lah. Nginep situ ya. Cari aja tempat lain gitu Udah ya. malam dia mungkin capek, ya sudahlah tidur aja. Enggak, Tidur. kalau aku walaupun capek-capek gitu nggak mau aku tidur di sana. Mending cari tempat lain, serius. Takut bener.
Jika hendak tidur, tiba-tiba kedengaran bunyi ketukan berulang kali, diikuti pula dengan bunyi perabot seolah-olah sedang dialihkan seseorang waktu malam. Sekali lagi dia cuba untuk menenangkan dirinya. Biasalah hotel lama, katanya. Oh Namun iya, segalanya yang di hotel yang di situ tuh barang-barangnya kayak barang-barang lama juga itu. Makanya aku nggak mau tidur situ dulu tuh. Ada kursi goyang di dalam hotelnya. Nanti dia goyang sendiri kalau malam. Ih, serem ah. Penakut bener kamu. Aku nggak mau kalau hotel-hotel yang desainnya desain 90-an itu guys. Desain-desain lama itu serem tau. Beneran. Padahal klasik tahu. Klasik apa? Klasik seram. berubah apabila dia ternampak satu sosok menyeramkan. Sosok tersebut berambut mengerbang seperti hantu Kak Limah, berpakaian putih lusuh sedang berdiri tegak di luar tingkap membelakanginya. Kaki dia tak jejak tanah, katanya dalam hati. Namun dia tetap cuba untuk memujuk hatinya, menganggap itu hanyalah sekadar ilusi. Tidak lama kemudian, Tak apa tiba muncul berbalik kayak gitu. dan menampakkan wajahnya yang sangat mengerikan. Tapi bila dah benda tu tiba-tiba dia berpusing, slowly dia berpusing pandang Makcik Nisa. Atas tu dia dah tak tahan dah, dia terus selubung muka dia. Dia nak lari pun memang tak tahu nak lari ke mana lah kan. Sebab dia dah memang dah rasa dah. Makcik itu terus berselubung dengan menutup muka dan seluruh tubuhnya menggunakan selimut kerana menggigil ketakutan. Akhirnya dia terlelap juga. Keesokan harinya dengan penuh berdebar-debar, dia membuka selimutnya secara perlahan-lahan dan terus memandang ke arah luar tingkap bagi memastikan sosok tersebut sudah tiada. Dalam hatinya dia hanya mampu berbisik, "Ya Allah, janganlah muncul lagi." Persoalannya, benarkah Hotel Mayang Sari di Port Dickson menyimpan kisah misteri Masih yang ada apa ya? Emang Kayaknya hotel-hotel itu masih- beneran ada apa ya di sana? Apa? Sekarang masih beroperasi Ya nggak? makanya itu aku mau tanya, masih ada nggak guys? Masih dibuka nggak guys hotel-hotel itu guys? Iya, maksudnya kalau udah kayak gini kan. Iya, ya kalau serem sudah juga ya. beredar cerita-cerita seperti ini kan nggak laku lagi nanti hotelnya. Nomor 2. Hotel di Port Dickson, bayangan Banyak maut di tempat letak kereta. Banyak betul hotel di Port Dickson yang berhantu. Dickson. Ini kisah seram yang diceritakan sendiri oleh Nurin waktu dia bermalam di sebuah resort tepi laut dekat Port Dickson, Negeri Sembilan. Malam itu lebih kurang jam 12:30 malam. Dia baru sahaja balik ke hotel selepas keluar berjalan-jalan bersama suaminya. Setibanya dia lobi hotel, suasana terasa sangat sunyi. Lampu pun malap seakan-akan tak terjaga. Hanya kedengaran bunyi ombak memecah keheningan malam. Seram dia bukan main, maklumlah hotel bersebelahan dengan pantai, kata Nurin. Tapi kejadian yang paling menyeramkan tidak berlaku di bilik hotel, tetapi di lot parking. Kebetulan semua parking sudah penuh, jadi mereka terpaksa parking di lot tingkat atas yang suasananya sangat suram. Iya, ini dan juga nih parkiran kayak gitu tuh. Gelap-gelap, seram betul itu, serius. Soalnya aku pernah juga dulu malam-malam di parkiran hotel-hotel kayak gitu tuh. Gelap, seram. Nggak usah ditanya. Yuk, lanjut. Masa parking dekat yang atas, rasa seram tu. Uish, tak payah cakap lah. Ayah, tak ada ke tempat lain kita boleh parking? Saya takutlah atas ni boleh tak parking luar ke? Tanya Nurin, jelas ketakutan. Fad cuba untuk menenangkannya. Parking lain semua penuh, kita terpaksa parking sini juga. Sampai je di lot parking itu, suasana dia lain macam. Angin kuat dan rasa seram, seolah macam mencucuk-cucuk badan. Fad minta Nurin untuk turun dahulu. Ayang turun dulu, nanti susah nak masuk parking, kata Fad sambil toleh ke belakang. Tak nak turun, saya takut. Nurin membalas, suara makin tinggi. Tapi Fad tetap desak dia untuk turun. Turunlah, nanti tak boleh nak turun sebab nak parking rapat. Namun Nurin enggan juga walaupun dipaksa beberapa kali. Takutlah Menurut Kak dia. Long Nurin, di parking hotel tersebut pernah berlaku kejadian kematian yang melibatkan 2 individu maut di tempat kejadian akibat bermain mercun. Main mercun, meninggal di sana. Mercun tahu kan mercun? Tahu. Iya tahu. Di hotel ni ada kejadian orang mati dekat sebab dia orang main mercun. Lepas tu dua-dua mati dekat tempat kejadian. Nurin terdiam, bulu romanya terus meremang. Nombor 1. Hotel di Langkawi, sosok hitam di cermin. Sosok hitam di cermin, makanya jangan bercermin malam-malam. Nanti kita bercermin
bayangan di cermin senyum sendiri. Wah, Aku kalau cermin malam-malam bayanganku itu di belakang itu kamu. Menurut petikan artikel Malam Seram, Sasha berkongsikan satu pengalaman pelik semasa bercuti di Pulau Langkawi bersama suaminya, abang dan seorang kawan. Mereka menginap di sebuah hotel yang reka, bentuknya seperti istana, terletak di kawasan Kuah. Tetapi sebaik tiba, staf hotel memaklumkan, maaf ya, kawasan ini sedang blackout. Mungkin ambil masa beberapa jam. blackout tu Walaupun mati listrik, blackout. Dan mati lampu. tiada elektrik, bilik mereka tetap kelihatan cantik. Dia dan keluarganya sempat membersihkan diri dan solat berjemaah. Namun lepas maghrib, dia tiba-tiba terhidu bau muntah yang ganjil. Dia bertanyakan kepada suaminya, "Be, awak bau tak ni? Saya rasa nak muntah." Suaminya menjawab, pelik juga bau ni. Tapi kenapa dekat tempat awak je? Malam itu mereka keluar sebentar ke pasar malam membeli makanan. Selepas balik ke hotel, elektrik sudah ada. Namun malam itu ketika mencuci muka, dia ternampak sosok hitam tinggi kurus dengan leher panjang di cermin. Dia kaku tapi cuba abaikan. Esok paginya, Sasha terkejut melihat telekungnya ada kesan tapak kaki coklat. Oh, mungkin itu ini. Jerapah. Jerapah panjang. Itu kaki binatang tuh. Kaki jerapah berarti. Masuk ya guys ya. Hantu jerapah mungkin itu. Ya enggak guys ya, hantu jerapah. Di tapak binatang, muncullah malam sebelumnya dia sempat membeli telekong baru. Semasa bersarapan, dia menceritakan segala yang berlaku. Abangnya tanpa sengaja merakam suara seorang perempuan menangis dan bunyi anjing menyala. Apakah makhluk misteri yang mengganggu percutian Sasha di hotel itu? Daripada Langkawi ke Johor, kisah-kisah seram ini membawa satu mesej yang sama. Tempat yang kelihatan biasa pun boleh menyimpan kisah luar biasa. Hotel, tempat rehat yang sepatutnya menenangkan, kadangkala menjadi pentas gangguan misteri yang menguji iman, keberanian. Tapi alhamdulillah waktu aku di sana nggak ada kayak gini. Hotelku nggak ada, bagus semua hotel-hotel. Manfaat kita terhadap Mungkin karena kamu berdua, jadi adakah takut juga hantunya. Enggak, mungkin karena ngelihat aku mungkin kan. Wah, ini temanku katanya. Sama-sama menyeramkan maksud. Malahan setannya yang takut sama. Anda pernah mengalami gangguan yang sama? Komen juga hotel berhantu manakah paling menakutkan? Komen juga idea video seterusnya. Okey, komen habis terbaik ini, habis. akan admin pilih sebagai Habis ya. pemenang. Indo React. Jadi gimana? Seram nggak? Seram, Yang mana yang paling seram hotelnya? seram semua, Seram semua? seram semua. Kalau aku yang paling seram itu nomor 1. Karena itu nggak pernah kejadian. Di cermin tadi yang ada, kan biasanya itu hantu, tapi itu hantu jerapah. Kok nomor 1? Itu terakhir loh tadi. Iya, nomor 1 hantu jerapah tadi. Di luar nalar sekali itu. Ya, itu bukan hantu jerapah juga kan. Karena dia hantu jerapah itu. Sudah betul itu hantu jerapah karena ada tapak-tapak binatang di telekungnya tadi. Karena itu kucing, itu kan kayak tapak kucing. Iya, tapak kucing. Hantu kucing nggak lehernya panjang. Tapak jerapah itu kayaknya lebih besar, itu Kecil. Jerapah itu kakinya kecil. Nggak percaya kamu, nggak pernah lihat jerapah sih. Jerapah tuh kecil kakinya, apalagi anak jerapah. Lehernya memang panjang. Ya berarti itu anak jerapah. Ya mungkin itu hantu anak jerapah. Itu memang seram banget nomor 1 itu guys. Ya udahlah guys ya. Nanti kita lihat lagi ya video-video yang menarik dari Malaysia. Jadi stay tune terus di Indoreact TV. Dan jangan lupa juga di like, di share, di komen juga video ini. Jangan lupa juga menjadi member di channel ini. Mohon maaf jikalau kami berdua ada salah-salah kata dan perbuatan. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.